ZRA te in ah PDF te i phualpi nasia takin ah va sim uh in, thau mal 15 le drone a kipanin ah vanzat tuamtuam honpi khat ngah kha ahihna kitheikhia hi. Hih kido kikapna tawh kisai in ah hih leh pen March kha 22 ni zingsang tung in ah Tedim Tonzang kikal Angleng lei kim a om damiahte pen Gelzang a phualpi dong uh kinawk to in ah, Topa thupha tawh gualzo in ah vanzong honpi khat kingah kha in ah, ZRA lam panin ah a liam a bai om lo hi ci-in ZRA te lam panin ah suahsakna nei hi. Tua banah hih kikapna tawh kisai pen ZRA makai lam a kidot tak ciangin ah ZRA te lam panin ah PDF te a kikapna hang pen ei le ei unau sanggam khat ci-in ah a kido nuam lo hi mah leh amau lam panin ah mipite tungah a beisa hun pek panin ah mipite tungah ngongtat nasepna, sumngetna, mipi a paisuk a paitote tungah buaisakna bek tham lo-in ah lo khawh ding na lengte zong a kham uh ahi hi. Tua bek tham lo-in ah mipite zawhthawh thu tawh amau i galkap ding na lengin ah zong la-in mipite lausak in ah CNA te i cih bangbang tawh na sem in ah a tai kawikawi kipawlna khat zong ahi hi. Hih kido kikapna sung panin ah Zomi galkap ZRA te lam panin ah thau 15, drone khat tawh Icon kihona pawl khat a kipanin ah thau tang honpi khat zong kingah kha hi. Hih CNF te i khutnuai nasem PDF galkap pawl khat pen mangcip uh hi ci-in ah zong kiza hi mah leh tuni tan ciang dong a si lian pen kiza nai lo hi. Hih nasepna pen a kisem nuam masa zong hi lo, mipi a paisuk a paitote buaisak nasepna tuamtuam, sumngetna a kipanin ah khaktan theih a kipan mipite bawlsiatna na leng a om tak ciangin ah mipite in ah ZRA galkapte tungah thu hong puakna tam lua mahmah ta ahihna dungzui in ah na a kisem ahi hi. Tua bek tham lo-in ah khua khat le khua khat gal bangin a kimuh theih nading sutuahna zong tampi veipi om in ah, mailam ah hih bang nasepnate hong nasiat zawk khak ding kideih lo ahih manin ah na a kisem ahi hi. Tua bek tham lo paisa hun bek panin hih bang nasepnate panin ah a khawl ding uh tampi vei kigen hi mah leh hong mang het lo, hong thusim het lo ahihna dungzui in ah hih bang thu le la hong piangto ahi hi ci-in ah ZRA makaite lam pan a kidotna tungtawnin hih bangin ah pulakna neikhia uh hi. Tua bek tham lo-in ah social media sungah khat in a genna hi leh pen Tekzang gun dunga a leilette khawng zong pen a beisa hun in ah Gelzang khuamite in ah a lang khuate i khawh ding in ah a phalsa uh ahi hi. Kum tampi a lang khuamite in ah a khawh khit zawh tu in ah Gelzangte i holhthawhna tawh pen PDF te in ah khosak nawn lo banah a lang khuami khat tungah teng 400 bang ngen thuah lai cih thu zong hong thangkhia hi. Tua hi-in ah hih PDF te pen tawm mahmah hi mah leh CNA te a muanna tawh mipite tungah zawhthawh thu tawh nasepnate om kawikawi ahih manin a kicimtak mahmah thautawi kipawlna khat zong ahi hi. Tua bek lo-in ah hih PDF te pen a paisa hunin Tuisau khuanai ah zong gate bawl in ah PDF Zoland te mahmah in zong devolution nasem veve cih khat tawh na a sem ngam lo, a kap ngam lo bek un ah ahi ci koih ahi hi. I gennopna hih PDF te pen a en thei kiom lo a, kuakua in zong a kideih lo hi. Bang hiam cih leh thautawi gina zong hi lo uh ahih man hi. Thautawi sinsen thei, galkap, galdo thei sinsen pen mi 30 a phak vua le zong tam mahmah kha ding uh hi. Tua hi-in ah hih bangin ah thautawi neuno khat hi napi in ah kuamah kitak lah nei se lo, a ut bangbang in ah om ahih manin ah hih bangin ah ZRA te lam panin zong thuhilhna a neihna uh hangin ah zong mipite kilungdam mahmah lel hi. Ei le ei kido kikapna a thapi a cih bang hi lo zaw in ah a gamtatna sate uh pen hoih lo lua mahmah, mipite in a kicimtak lua mahmah ahih manin a kinuam hi bek in ah, a si mang hen, a tua ci hen cihna zong hi khin lo maw. Sakhan panin ah hawlkha mang mate, mun le mual panin ah notkha mang cih ciang hong suak ahih manin ah hih vai pen luang le bai bei lawh liang kiom sam lo ahih manin ah thu hoih khat hong suak hi. A paisa kal thum hun sungin ah zong pen PDF te i kiphualsatna khat a gate bawlna uh Anlang leibul ah zong pen ZRA te in ah a va hawlkhia khin ngei uh ahi hi. Tua khit zawh pen ZRA te Tedim ah om ahihnate zong hong kitheikhia bek tham lo in ah PDF Zoland te in ah amau i page official tungtawnin ah pen ZRA te le SAC te kipawl taktak ta hi. Om khawm uh hi. Thu vaihawm khawm, na sem khawm hi ci-in ah mipi theihzak dingin ah zong hong pulak khit zawh tu-in ah ZRA te lam panin ah nasa takin ah hong kap uh hi. SAC te i thauvui thautang ngen a, thautang a ngah khit uh tak ciangin ah PDA te i sakhan a va kap uh hiam cih zong bel upmawhna tampi tak zong om kha thei in cin, ahi zong hih PDA te ciangciang dona pen thauvui thautang bel tua zahpi in ah kisam khol lo kha ding hi. Tua hi-in ah hih ZRA te le SAC te kipawl hi cih vai tawh kisai PDF Zoland in ah a suahsakna vai pen thu kician siset om lo, lahkhiat theih ding om lo ahih manin ah bangzah takin ah omkhawm a kiho thei uh hi mah le pen thauvui thautang pia a panpih ngiat, galdona dokhawm ngiat, kapkhawm ngiat cih bang ahih kei buang leh gam thu taktak ah pen hih bang ciang leltak tawh kipawl cih ding hi lo a, kikap lo uh hi, thu kikum uh hi cih ciang bek ahi hi. Kipawl taktak cih pen thu kician siset ngah kei buang le hih bang suahsaknate pen zong a naupang vai le suahsak tak lo thu khat zong ahi hi. Tua ciangin ah ZRA te in ah PDA te i van le na galvan honpi khat a ngahna tungtawn in ah Zomumung pen hong heh mahmah hi. Bangteng hong pulak khia hiam cih leh ZRA te in ah PDA te phualpi a na laksak uh thaute pen a manlang takin ah na piak kik ding uh kong zasak uh hi. ZRA te pen ukna bul uh misuam mithat mibuan Kawlgam galkapte tawh na kipawlna uh ah na khawl ding uh zong kong theisak uh hi. Na suahpih na sanggamte uh, na kapna uh, na buluhnate uh zong khawl ta un. Na thau laksak teng uh zong pen a manlang takin ah pia unla, galkapte tawh na kipawlna uh pan na zong pen khawl ta un. Hih bangin ah nasepna thau piak kik a SAC tawh kipawlna na neih veve lai uh ahih leh pen CC teng kipawl khawm in ah phulakna hong kinei kik ding hi, hong kikap kik ding hi ci-in ah CDF Tonzang makaipi Zomumung in ah hong pulak khia hi. Hih bang pulak khiatna zong pen thu tanglam lo hi. ZRA cih khawng a tu tawh mahmah gal kido kikap hi lo ding cih thadah in ah amau pen Tonzang zong a buluh lam pen Zomumung in zong a theihsa ahi hi. Tua hi-in ah mailam ah hih CC le ZRA kikal zong bangci ciang hong tungto ding hiam? Hih PDA te pen i gensa mah bangin ah CNA muang in ah a kalsuan kipawlna khat ahih manin a pute uh CNA te bangci ciangin ah hong kalsuan to ding hiam cih zong hong lunglut huai to mahmah kha in cin. Hih galvai ah ZRA te in ah Tonzang zong a viksuak khak ding zong lunglut huai mahmah kha ding hi. Ahi zong bel tu tadih ZRA te in ah Tonzang vikvai ding tawh kisai bel thuthang om lian kei in ah, upmawh huai kei maw tu tadih. Ahi zong mailam ah bel vik kha thei ding hi ci-in ah zong a gen zong tampi tak om ci ni. Tua hi-in ah hih bang kido kikapna nungah ZRA te in ah Tonzang pen hong buluh suak kha thei ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah thu khat zong hong hi to ding hi.